Duta, belakang, belakang, Duta. Bagitu, kaka pelatih. Eh, kaya kaka sa, kaya kaka sa. Nanti akang bayar kartu. Bola dalam. Aduh, Alipe. Ale biking kartu sa, nanti akang bayar kartu. Kiper mangacau tu. Jang tunggu bola. Jelas main kan? Itu 17 tahun barang. Duta tali sepatu, eh. Duta tali sepatu. Balik, balik. Buka, buka, buka. Satu. Enak, enak. Enak. Enak, kartu apa nih, kartunya? Enak, itu anak-anak. Lia, lia. Ini masuk sini. Sudah. Jalan, kita jalan. Maju. Sini. Nanti di sini sa. Bisa lai. Tahu. Gilo. Ini, Dodi, yang tiga Dodi. Ih. Dodi, Dodi. Hah? Dodi, Dodi. Jang bagitu, kasiang ni. Weh, Mabayo. Dimas. Dimas, eh. Maju, kita maju. Kalau panen tadi lupa ya. Kasih, kasih. Ya, no. Naik ke sana, loh. Kasih cepat. Nae, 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 nae. Au, jaga sih, bola. Kaka, kaka, kaka manyasal, kaka, kaka manyasal. Mau. Kasi paham CBT. Kasi paham CBT, kasi paham. Aduh, ayo kalau kacil marah gitu. CBT. Coba bola, tahu. Iya. Ali, lari, kawan, Ali. Bagi saja, lari, kawan. Ali. Ali tutup dua. Pala, tutup pala. Bola surut. Ali jaga gawang sa, jang pikir apa. Jaga gawang sa, Ali, unjung ta unjung. Bola lari, bola lari. Sudah buka. Manyasa, manyasa, maju. Angka, Ebi, angka. Ya. Ya, Ken. Senggol seng dapa apa. Senggol seng dapa apa. Senggol seng dapa apa. Alip gawang saja. Gol putih. Ali. Ali. Buka. Pangeran. Jangan kata sa, fokus gawang sa. Bibir, teh, bibir. Bibir, teh.